Assalamualaikum Bunda, kembali lagi di dapur Umi. Kali ini aku mau berbagi tips cara membuat teh obat batuk. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe dulu bagi yang belum, dan like serta nyalakan lonceng notifikasinya untuk terus dapat update-nya. Untuk bahan-bahannya ini gampang sekali, cuma butuh 4 bahan. Ada 1 buah jahe, kemudian buah lemon, nanti aku pakai setengahnya aja, kemudian 250 ml atau 1 cup, dan terakhir madunya nanti terakhir sendiri. Ini kita iris-iris dulu lemonnya, kita iris tipis, kita ambil separuh dulu, lalu kita iris tipis. Jahenya juga kita iris tipis. Selanjutnya kita rebus airnya, kita masukkan dalam panci lalu kita rebus. Kita biarkan airnya mendidih selama 5 menit. Setelah 5 menit kita matikan api, lalu kita masukkan irisan lemon dan jahe. Selanjutnya kita tutup dan kita diamkan selama kurang lebih 5 menit. Setelah 5 menit kita siapkan gelas dan saringan. Kita saring air rebusan lemon dan jahe. Terakhir kita tambahkan madu. Perpaduan 3 bahan ini bisa meredakan batuk. Jadi madu itu sebagai antimikroba, kemudian jahe sebagai antitoksin dan bisa meredakan tenggorokan, dan lemon kaya akan vitamin C. Gampang sekali kan Bun? Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.